Бүгүн биһиги де үлэлээх буолууга уларыйыылар киирбиттэрэ. Онуоха де бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Гаврил Игоревич Харлампьев, Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар судаарыстыбаннай комитет председателин солбуйааччы. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу кулун тута хүрбэ хэттис күнүгэр Ил Дархан ыйааҕынан ыйааҕа тахсыбыта бу чуолаан Саха сиригэр кэлии дойдуттан, тас дойдуттан кэлбит дьоннору үлэҕэ ылыыга дии. Дьэ бу туох ыйааҕый? Бу туһунан сиһилии кэпсээтэ. Том бастан туран этиэххэ холобура Российская Федерация сокуон бар атын дойдуттан омук дьоно Российская Федерация балаһыанньата диэн. Онно олоҕуран биһилдер хаммыт бэйэтин ураан таарбыта ол курдук холобура бу биһиги республикатыгар бэйэбит холобура дьоммут үлэлиир кыахтаах эйгэтигэр омук дьону ылбат туһугар инне холобура экономическай эйгэлэри бобон турар. Ол курдук 33 оннук экономическай эйгэ түбэһэн турар. Оттон маны сүрүннээн технология холобура ити визанан кэлбэт омук дьоно диэн. Ол холобура бу чугас омук дойдулар буолаллар. Онно холобура манна түбэспэт ити Евразийскай союзка киирэр дойдулар. Ол курдук ити Казахстан, Киргизия, Белоруссия ити дойдулар холобура уонна Армения, Армения ити дойдулар холобура Евразийскай союзка киирэр буоланнар бу Российскай Федерация территориятыгар инник ирдэбиллэр уһуктар, патент иһин төлөөбөттөр. Онтон була атын омук дьоно холобура визанан буолбакка киирэр омук дьоно буолуохтара, кинилэр булаана ый аайы патент төлүөхтээхтэр. Бу манна биһиэхэ кэлэн үлэлиир буолуохтарына. Патент диэн улаата Тугуй манна биһи көрөөччүлэрбитигэр өйдөтөн биэриэх. Патент диэн булаата холобура омук киһитэ манна кэлэн холобура үлэлиэн баҕар була кини була ый аайы ити төлөбүр төлүөхтээх. Ити төлөбүрбүт ахсаан кэмэ була 9 тыһыынча үс мөөх буолар. Ый аайы төлүүр диэн. Отон холбурдаан эттэххэ бу төлүүр биһиэхэ биһи Саха сиригэр атын регионнарга хаамый үрдүк төлөбүр диэн буолар. Аны ханнык үлэ көрүҥнэригэр кинилэр үлэлиэх уктаахтар? Хүрүннээн ити тыа хаһаайыстыбатыгар торговляҕа диэн буолла, балыктааһын программа, онно холобура ити атын эйгэлэргэ туспалах ити тохторунан хайысхаларынан диэн бобон тураллар, ол курдук ити такси эйгэтигэр дьону уонна ити туох малы тиэһэҥҥэ диэн бобулан турар, уонна холобура тутуу өттүгэр булаан ити туохтарга проектааһыҥҥа уонна холобура дьиэни күтүрээһин диэн курдук үлэлэргэ бобуллан тураллар. Тоҕо чуолаан хайысхалары талбыттара буолуой? Дати хайысхаларга биһи анаан көрдөххө биһи бэйэбит дьоммут үлэлиир кыахтаахтар. Уонна холобура ити доруобуйа харыстабылыгар үөрэхтээһин өттүгэр эмиэ холобура бэйэбит дьоммут балар холобура бу статистика көрдөрөн 34 тыһыынчаттан тахха үлэтэх дьон баар диэн көрдөрөллөр бу республикатар. Ол иһин биһи холобура ини анааран көрөммүт бэйэбит дьоммутун ити хайысхалар эйгэлэри хабыахпытын сөп диэн. Чахчы даҕаны чоҕуна бу сахабыт дьонун эргэтигэр үлэ миэстэтэ онон хайтан элбэх тахсан сөп буолаа. Отон бу тоҕо бу чулаан үлэ биэрээччи тас дойдуттан кэлбит дьону наймылаһан үлэлэтэр? Тон биир сүрүн вопрос тема болар биһиэхэ били бэйэбит дьоммутулар бухтан эти хотугу сиргэ олорор дьон диэн ирдэбиллэрдээхтэр. Ол курдук холобур биһи отпускабыт уһун буолар, аны районный коэффициеннэр диэн баар буолаллар. Онно холобура бу бэйэбит трудовой кодекс законун холобура онно эти чүөчэ өттүттэн ол үлэлиир булаана эмиэ үлэтин чааһа аччаан биэрэр диэн. Оттон омук дойдутунан кэлэр киһи булаана кини быстах кэмҥэ кэлэр буолар. Кини манна биһиэхэ олохсуйа кэлбэт. Быстах кэм кэлэн социальнай гарантиялары киниэхэ интэриэһинэй суох. Ол иһин холобура тэрилтэ үлэ миэстэтин таһара кини хамнаһын эрэ төлүүр. Уонна атын туохта киниэхэ туохта эппиэтинэһэ суох курдук буолан тахар. Ол иһин киниэхэ оттон экономически туох худургу курдук буолан тахар, уонна холобур киниэхэ барыстаах диэн курдук буолан тахар. Ол иһин хомойуох иһин кини ини комук дьону ыларыгар киниэхэ интэриэстээх буолан тахар. Себата бу түһассарда кэлэн ыалдьытаабыккара эйиэхэ махтанабыт, ата дьоммут эргэбит истэн үөрбүт буолуохтаахтар, онон үлэ миэстэтэ ото тахсыан сөп буоллаҕа дии. Сахсан эрэ. Тахсыан сөп, оттон хылтан хыл аччаан эрмук дьоно кэлэрэ. Күндү көрөөччүлэр биһиги биир билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Оло биһигини кытта биһигини көтүппэккэ көрүҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Онно та санатабыт биһигини эһиги эһиги биһигини Яндекс сайтка киирэҥҥит эфир диэҥҥэ баттыыгыт. Онно киирэҥҥит дьэ онлайн НВК Саха киирэҥҥит биһи биэриилэрбитин көтүппүт буоллаххытына көрүөххүт диэн бигэ эрэллээхпит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт.